संपूर्ण और निस्सर्त युद्ध विरति पर यूक्रेन राष्ट्रपति वोलोदिमिर जेलेंस्की का आह्वान। रूस यूक्रेन युद्ध विरति ने तुर्की इस्तानबुल रे चली आलोचना। युद्ध बंद पर सीधासख कथबार्ता होती दुई देश। 2022 पर यह दुई देशर प्रथम सीधासख कथबार्ता। अल्बानिया रे संपूर्ण एवं निस्सर्त युद्ध विराम पर आह्वान देइछंती यूक्रेन राष्ट्रपति जेलेंस्की। कहते आमर प्राथमिकता होची एक संपूर्ण निसर्त एवं सचोट युद्ध विराम यह तुरंत हेबा आवश्यक, जहाँ हत्याकांड को बंद करी कूटनैतिक समाधान पर एक दृढ़ भित्ति सृष्टि करिबो। And you can also see that the Russian delegation that came to Istanbul is of a very low level. None of them are people who actually make decisions in Russia. Still, I send our team to Istanbul, led by Ukraine's Minister of Defense, at least to see if those Russians can actually decide anything. Our number one priority is a full, unconditional and honest ceasefire. This must happen immediately to stop the killing and create a solid basis for diplomacy, first of all. And if the Russian representatives in Istanbul today cannot even agree to that, to ceasefire, to this